Ado tigo perkaro hok Nabi sebut. Fok kito ni keno ke beno hok Nabi royak ni kito keno amik mikir hati. Cubo kito mikir, hok Nabi royak ni beno sungguh ke beno tok sungguh. Ha, yo kito keno mikir jugok. Kalu tok mikir, yo tok jadi. Keno mikir hati. Ha, Nabi royak geno. Satu hadis, hadis sahih. Hadis muttafaqun alaih, hadis hok บันทึก oleh Imam Bukhari dan Muslim. Nabi royak ore mati ni. Cubo kito tengok ore mati. Amik yak yo tubik pado rumoh. Maso kito usung mayat tubik pado rumoh ore mati. Nah, ado berapo perkaro hok turut mayat gi kubur? Ado berapo perkaro weh? Hok kito napok-napok tu. Nabi royak ado tigo perkaro. Patut hok kito tahu ado berapo perkaro? Beno hok turut mayat gi sapa di kubur. Cubo fok kito mikir molek, cubo fok kito fati. Maso ore mati. Maso ayoh kito mati, abah kito mati, mak kito mati, ataupun anok kito mati, ataupun warih waroh kito mati, ataupun ore hok kito kena yo mati, ataupun jire rumoh tepi kito yo mati. Makno katonyo cubo kito tengok ore mati. Gapo beno hok turut yak amik dumoh ore mati sapa di kubur? Gapo beno? Ado berapo beno hok turut si mati gi kubur? Nabi royak dale hadis tigo perkaro. Ha, fok kito semuo hok duk dengar la ni, cubo kito fati molek. Nabi royak dale hadis ado tigo perkaro hok turut mayat gi di kubur. Pah tigo perkaro ni yo berlaku di kito sebab kito keno mati jugok. Buke kato ore nu mati, ore ni mati sajo, kito pun satu hari keno mati. Pah tu kito ingat molek, kalu kito mati male ni, kalu kito mati esok, kalu kito mati luso, tok kiro mati bilo. Kalu sapa maso mati pak, ado tigo perkaro hok turut kito gi di kubur. Turut kito sapa di kubur. Bo ore tane kito, nah, tane kito siap lako doh. Duo perkaro ni, hok tigo, yo sungguh tigo perkaro turut kito sapa kubur. Bo tane gapo siap doh, duo perkaro kelik mari dumoh semulo, seperkaro ni yo, seperkaro yo hok duduk ngan kito dale kubur. Yang hok ambo nok royak, seperkaro ni kito keno cari maso hidup ning ni, sebab seperkaro ni yo Nabi sallallahu alaihi wasallam royak, Nabi garanti kato beno seperkaro ni yo hok duduk ngan kito dale kubur. Beno hok duduk ngan kito dale kubur seperkaro ni yo. Mari kito pakat dengar dan mikir belako. Mudah-mudahe Allah Taala nah wi hati kito ingat ke akhirat, ingat kepado mati, insya-Allah. Apabilo kito mati, tigo perkaro hok turut kito gi sapa di kubur nah. Yang pertamo, Nabi sallallahu alaihi wasallam royak, ahluhu, ahli kito, ครอบครัว kito. Misal kato kito mati. Bo kito mati pak, demo mani mayat kito, demo kape mayat kito, demo usung, amik kito mayat ni tok di atah ngusung, tok di atah tepak usung tu. Amik yak dumoh, nah, tubik pado rumoh. Ha, gi kubur, gi masjid ko eno, ha, pah tu gi kubur pulok, kito kecek mudoh-mudoh, amik yak dumoh gi kubur. Nah, ayoh kito, mak kito, anok kito, pok daro kito, warih waroh kito, anok daro kito, sepupu kito, turut ke dok kito mayat tu gi hata kubur? Turut dok? Turut, yak jujuk dek belake. Ataupun hok duduk usung diri tu, warih kito, pok daro kito, nah, pupu kito, anok sedaro kito, anok nake kito. Alhamdulillah. Nah, hok duduk ngusung tu. Ataupun anok kito hok duduk turut mayat kito belake. Nok royak kato keluargo kito tu turut kito gi hata sapa kubur jugok. Maso kito mati tu. Misal kato ayoh kito mati. Ha, misal kok tu pulok takut tok napok. Misal kato ayoh kito mati, kito anok jate ni, kito ni, nah, anok nake ni, kito ni anok sedaro ni, kito sepupu, anok sepupu ni, kito warih ni. Kito turut ke dok mayat ore ni, kito hata ke dok yo sapa kubur? Hata dok? Hata. Nok royak kato kito ni gi kali ngan mayat sapa di kubur tu yo. Pah tu nok royak kepado kito kato kalu kito mati pak, warih kito, ahli keluargo kito, turut kito hata sapa kubur. So, hok turut kito sapa di kubur. So, yang keduo hok Nabi royak, bendo ni yo hata kito sapa kubur jugok. Yo gi kali ngan kito sapa di kubur yo. Bo kito tane rapak di tanoh duduk dale bumi pak, duo ni kelik mula. Tok duduk kali ngan kito dale kubur dok. Yang keduo, hok turut kito sapa kubur ni gapo? Hok yang duo, Nabi kato, وماله, harto kito, ทรัพย์สิน kito. Kereto ko, muto ko, nah, toto ko, bata ko, ทรัพย์สิน kito tu, payung ko. Nah, misal tu kito ado muto. Bo kito mati pak, anok kito naik muto kito. Nah, anok kito duduk atah ngusung, kito mayat, kito ore mati, duduk atah ngusung. Tapi anok kito duduk belake turut kito ke. Duduk naik muto kito, brung. Ado setengoh tu naik kereto. Naik kereto kito bawok gi jung sapa kubur. Harto kito turut kito sapa di kubur. Duo karo ning hok turut kito sapa di kubur. Buke duo karo ning dok. Duo karo ning sungguh pun. Tapi yo kelik mula. Nabi kato tigo karo hok turut kito gi kubur. Yang pertamo, ahli kito, keluargo kito. Yang keduo, harto kito. Nah, ทรัพย์สิน kito. Yang ketigo, amale kito. Kito duk semaye, semaye tu gi kali ngan kito. Kito duk baco Quran, baco Quran tu gi kali ngan kito. Kito duk zikir, kito duduk sedekoh, amale hok sakni tu gi sekali ngan kito. Tigo karo wi ingat ni, wi ingat belako male ni, wi ingat hok ni tak apo doh belum pado tido. Tigo karo. Nah, ule kali lagi, takut kito tok de nok บันทึก dale memori สมอง kito. Yang pertamo, ahli kito hok turut gi sapa kubur. Hok gi kali ngan kito. Yang keduo, nah, harto kito. Yang ketigo, amale kito. Tigo karo ni, nah, dio duduk gi kali ngan kito, ambik yak rumoh kito sapa di kubur, tepak tane mayat kito. Kito cubo gamba kato kito hok jadi mayat tu. Walaupun lo ni tok jadi lagi, satu hari keno jadi mayat tu. Keno jadi. Nah, salli ala Muhammad. Bo kito sapa kubur ke, ore pun ambik mayat kito tane dale tanoh. Betul dok lagu tu caro dio? Ambik mayat kito hok mati, tane dale tanoh. Cubo kito tengok ayoh kito, cik kito, mok kito hok mati tu. Tane dale tanoh, tane dale tanoh. Tane dale tanoh, tanoh belako. Sudoh tane gapo siap ke? Tane, pah tu ambik tanoh hok duduk atah tu, mari กลบ. Mari kamuh, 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 jadi samo dengan tanoh hok lain. Kito mayat duduk dale tanoh lah. Kito mayat tu duduk dale tanoh lah. Bo sudoh tane gapo siap doh, Nabi royak kato duo karo hok kelik dumoh mula. Duo karo ni kelik gi dumoh mula. Gapo? Yang pertamonyo ahli kito. Ayoh kito, abah kito, anok kito, warih kito, pok daro kito, mok daro kito, saing kito, hok gi ngata manusio semuo hok gi ngata kito tu, kelik dumoh lako. Tak dok sore habuk hok duduk kali ngan kito sungguh maso kito mati. Cubo kito tengok ore hok mati doh, ado sapo duk tunggu sapa hari ni? Tunggu 7 hari yoh, tunggu 40 hari yoh kito kato. Nah, lepah dari tu dok lah. Buke duduk ngan kito sungguh tidok. Pah tu harto kito. Hok kito habih maso dengan cari muto. Nah, kito habih maso dengan kereto, kito habih maso dengan rumoh, kito habih maso dengan duit, tingga habih ngan kito. Tak dok sekaro habuk duduk kali ngan kito dale kubur. สิ่งที่ ambo sebuk ni คือความจริง nok berlaku di fok kito belako ni. Tok cayo cubo tera kito mati. Mati lo ni tahu lalu doh. Kato beno gapo hok gi kali ngan kito sungguh. Duo karo tu Nabi kato kelik mari dumoh semula. Ado sekaro yo hok gi kali ngan kito ambik yak dumoh sapa dale kubur duduk kali ngan kito tok becek ngan kito. Gapo? Iaitu amale kito. Nabi kato, ويبقى عمله. Amale ni duduk kekal nga kito selamo-lamo sapa dale kubur. Kito semaye, amale semaye ado di kito. Kito poso, amale poso ado di kito. Kito sedekoh, amale sedekoh ado di kito. Ambik yak kito hidup ado doh amale tu di kito. Bo kito mati pak, kito duduk dale kubur pun amale tu duduk ado nga kito sokmo-sokmo. Tok supo nga muto kito, tok supo nga rumoh kito, tok supo denga pakaie kito, luar kito, baju kito, tok supo nga โทรศัพท์ kito, tok supo nga rumoh bini kito. Hok nu bo kito mati pak, yo tinggal kito lako. Amale hok kito malah nok wak, maye tok seh, baco Qure tok seh, sedekoh tok seh, berzikir tok seh, selawak tok seh. Hok duk raso malah nok wak ibadak. Walhal ibadak ning lah, amale ning lah hok duduk kekal nga kito dale kubur nu. Ni hok Nabi royak kepado kito sallallahu alaihi wasallam. Dale satu kitab tu yo sebut ado limo perkaro. Hok, nah, yo sebut limo perkaro. Mano? Apabilo seore tu mati, satu, harto dio jadi hok warih. Yo dok? Kito, misal tu, kito ni ado duit, nah, ado duit 100,000. Ataupun ado 2 juto, 2 ล้าน, ado rumoh besar, ado kereto, ado muto. Apabilo kito mati, semuo harto kito tu jadi hok warih kito belako. Jadi hok bini, jadi hok anok, jadi hok sepupu. Ore lain hok buleh make sako kito tu, bo kito mati pak, dio ambik abih jadi hok dio. Harto kito, bo kito mati, jadi hok ore lain. Kito nok sungguh ke dok wi bendo tu jadi hok kito, sapa kito mati pun duk jadi hok kito? Nok ke dok bendo tu? Ke kito nok bendo hok beseng samo taro yo? Jadi hok kito samo taro, bo sapa satu maso jadi hok ore lain pulok. Nok ke lagu tu, main lagu tu? Tok seh, kito nok hok นิรันดร์, hok kekal nga kito, hok tolok kan, hok tolok pai. Gapo? Ni, amale ni. Amale ni yo tok biaso, ore panggil kato, nipu kito. Yo kato nok jago kito, yo kato nok tulung kito, yo tulung sungguh. Yo jago sungguh. Nah, yang pertamo, harto kito, piyo kito mati jadi hok warih. Yang keduo, nyawo kito, roh kito, ชีวิต kito ni jadi hok malaikat Malikil Maut. Piyo kito nok mati yo, roh kito ni sapo cabut? Malaikat Malikil Maut cabut. Makno katonyo, roh kito maso nok mati jadi hok malaikat Malikil Maut. Harto kito maso kito mati jadi hok warih. Ore hok buleh make sako kito. Maso nok mati yang duonyo, nyawo kito jadi hok malaikat Malikil Maut. Yang ketigo, daging kito. Daging ni, daging. Kenal dok daging? เนื้อ daging. Piyo kito mati, kito tane tubuh kito dale tanoh, dale bumi. Daging kito jadi upe hok ulak. Jadi upe hok ulak. Sungguh ke dok? Ko ado ore hok mati tane di kubur pak, tubuh bade dio tu tok hancur? Ado ke dok? Tak dok. Melainke tubuh bade ore jadi nabi-nabi, tubuh bade ore jadi rasul-rasul, tubuh bade ore-ore hok Tuhe istisno, ore hok Tuhe kecuali, ore hok Tuhe saye, supo nga tubuh bade ore hok mati syahid dan lain-lain lagi. Nah, tubuh bade dio Tuhe tok se wi hancur, tok hancur sapa kiamat. Nah, adopun ni daging, nah daging ni. Daging kito ore biaso ni tak dok kelebihe gapo ni. Piye ore tane pak jadi upe bagi ulak. Sebab tu setengoh ore yo tok biaso bek nok jangok mano. Ke yo ดูแล jugok สุขภาพ dio, tapi tok sapa taro kato, keno, apo ni, keno bek bazir duit lah, keno gi wak ศัลยกรรม lah, tok sapa taro tu. Kito พอใจในสิ่งที่ Allah Taala ให้กับ kito. Hok tu hok molek kali. Tok soh gi wak lah ศัลยกรรม. Hok tu Tuhe maroh, hok tu tok leh. Ado setengoh ore tu jong, ore Isle kito diri jugok. Yo ore Isle, yo ore Isle, yo ore berime nga Tuhe. Nah, jong gi wak ศัลยกรรม nok wi angok. Nah, tu dio. Walhal, kalu kito kiro maso yo mati, ore hok wak ศัลยกรรม semuo tu. Nah, maso yo mati, tubuh bade dio hok come-come sakni tu. Bo tane di kubo pak, nah, jadi upe bagi ulak. Ulak hok duduk dale tanoh tu, duk make tubuh dio, tak, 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 tak. Jadi habih licing daging tubuh kito. Tak ado gapo karo li. Nah, maso mati tu habih licing. Ni nok royak kato daging kito jadi upe bagi, apo ni, upe bagi ulak. Pah kalu tule pulok, tule ni, tule kito ni. Walaupun nok main kelang, nah, nok ado six pack taro mano pun, kalu piye mati pak, tule kito hok gagoh-gagoh sakni tu jadi hok tanoh. Haco jadi tanoh mula tule kito. Daging kito ulak dale tanoh duk make. Ulak ado dale tanoh. Tok biaso tengok. Tengok kito cubo cako tengok. Amik cok cako tanoh. Cako gali, gali, gali. Nok ado ulak, nok ado ibu dale tanoh. Mako dale tanoh kubo tepak letok ore mati pun yo ado ulak, yo ado ibu, yo ado binate-binate dale tanoh. Binate-binate dale tanoh tu yo make kulik, yo make daging mayak tu. Sapa haco. Cubo kito gi gali. Cubo kito gi gali, apo ni, mayak ore hok mati puluh-puluh tahun doh. Ado dok gi mayak tu? Tak ado doh. Kito gali, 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 ha, tak ado dok bih mayak yo ni. Mugo haco. Ni daging yo ni, kulik dio keno make di ulak. Tule dio sakni tu haco jadi tanoh. Haco jadi tanoh. Sebab tu hok penting kali gapo? Yang kelimo, amale kito hok kito wak gi dale kubo tu jadi hok kito sungguh. Ulak tok leh nok make amale kito. Warih tok leh nok amik amale kito. Nah, malaikat maliki maut tok leh nok amik amale kito. Amale kito duduk jadi hok kito sapa hari kiamat, sapa bilo-bilo. Tak dok sapo buleh nok harak amik jadi hok dio amale kito. Kito wak buleh kito. Sebab tu duk suruh kito semaye, sebab kalu kito semaye, kito buleh kito. Kito semaye, amale semaye buleh kito. Kito baco Quran, amale baco Quran buleh kito. Kito berzikir buleh kito, kito selawat buleh kito, kito sedekoh buleh kito. Pah kito nok guno amale hok ning lah dale kubo nu. Ke nok guno gapo? Nok wi kito selamat maso duduk dale kubo tu ke, kito nok wak guano? Supo ngan amo duk oyak sokmo doh. Duk oyak gapo? Tepak tane ore mati buke sajo tepak duduk biaso. Wi ingat dan pehe lah katik. Namo ke pehe kato ore mati keno tane di kubo, pah tu tak dok gapo doh lah. Buke taro tu Nabi royak pulok dale kubo tepak tane ore mati akan jadi satu kebun syurgo, akan jadi satu lube nerako jugok. Hok kito takutnyo lube kubo kito jadi nerako nu. Tepak sekso hok Tuhe. Tuhe sekso kito dale kubo, hok nu kito takut tu. Apo beno gapo hok nok wak wi kito selamat dale kubo tu? Kito keno wak gapo maso hidup ni wi kito selamat dale kubo? Duit kito kerano hok banyok-banyok duduk dale bank, nok dekoh pun tok seh. Walhal duit kito hok kito ado, duit kito ado berapo ratuh ribu tok kiro. Kito amik 100 kok, 1000 kok, 10,000 kok, tok kiro berapo kok kito dekoh. Amale dekoh tu buleh tulung kito. Buleh tulung kito maso duduk dale kubo. Nah, buke rumoh kito, buke kereto kito, buke muto kito, tapi di amale. Amale kito. Hok buleh tulung kito sungguh dale kubo sakni tu. Salli ala Muhammad. Dok. Pah kalu amo tanyo fok kito semuo. Kito cayo ke dok kato dale kubo ado sekso? Cayo ke dok ke tu? Cayo. Pah kito tahu ke dok kato kito nok duduk dale kubo, duduk pesen keno sekso ke nok duduk pesen keno ore buleh nikmat hok Tuhe? Nok duduk pesen sene ke, nok duduk pesen sedak ke nok duduk pesen keno sekso dale kubo? Kalu amo tanyo sore-sore ni buleh jawab lako katonyo, nok duduk denge sene. Kito nok duduk dale kubo nge sene. Pah kalu fok kito semuo nok duduk sene dale kubo, lo ni kito keno wak gapo? Tahu ke dok? Buke kito duduk dale kubo nok wi sene, aku nok sene duduk dale kubo. Pah tu nati wak amal ibadat dale kubo. Buke lagu tu. Dok, taro lo ni kito nok duduk di atah dunio wi sene ni pun kito keno wak go tu wak go ni, keno kijo wi duit buleh banyok-banyok, kito buleh beli rumoh besa, kito buleh beli kereto, buleh beli. Pah nok duduk dale kubur wi sene, tok keno sekso eh. Keno wak gapo maso hidup ni? Tahu ko dok? Tahu. Pah keno tokse wak. Keno semaye, keno baco Quran, keno berzikir. Salli ala Muhammad. Nih nok royak bendo hok sungguh ti. Hok kito keno jupo maso depe ni belako ni. Ambo keno jupo, puok kito semuo pun keno jupo. Buke sajo kato yo ore hok mati doh yo keno jupo cirak doh. Kito ore tok mati tapi keno mati. Kito semuo ni keno jupo supo denge ore mati duduk dale kubur tu yo jupo. Kalu kito doso banyok pado nge demo, kito keno berak pado demo lagi sekso dale kubur. Salli ala Muhammad, la ilaha illallah. Ore cerdik sungguh, ambo nok royak hok ulama dio sebuk nah. Ore cerdik sungguh ni ulama kato ore biaso mano? Ore hok dio usaho wi dio selamak maso duduk dale kubur. Tu ore cerdik sungguh. Ore cerdik sungguh tu yo lagu tu. Buke sajo dio wi sene di atah dunio yo. Ni kalu bab dunio ni gak Allah, mikir Allah, kok tu jadi, kok ni jadi, kok tu pana, kok ni pana. Tapi caro nok wi dio hidup pulok dale kubur wi selamak tu, tok wak, tok mikir. Supo nge kito ni jugok. Kito nok wi anok kito sakni tu sene lah hidup di atah dunio, nok wi sene. Tengok anok susoh ni Allah, kito ibu bapok pun susoh hati jugok. Napok anok kito duduk susoh. Nah, kito ibu bapok pun susoh jugok. Nah, apo kalu kito lok anok kito tok semaye, tok baco Quran, tok berzikir, tok wak amal ibadat, kito tok nyanyo gatik ko reno kalu anok kito mati, mak duduk keno sekso dale kubur? Cubo kito mikir gatik bendo hok sungguh kito keno jupo dale kubur nu eh. Salli ala Muhammad, subhanallah. Pasal lagi nah, nok royak. Kito keno duduk dale kubur ni lamo lebih pado kito hidup di atah dunio ini lagi. Wi tahu dan khabar situ gatik. Kito keno duduk dale kubur lebih lamo pado kito hidup di atah dunio lagi. Ambo nok royak ตัวอย่างเช่น. Bo kito reti dio ตัวอย่าง ni pak, oh, reti lalu doh kato kito. Kito ado, sapo hok hidup lamo kali di atah dunio? ใครที่มีชีวิตเยอะที่สุดในดุนยา piyo? Nabi Allah Nuh alaihissalam. Nabi Nuh alaihissalam, Tuhe wi umur dio 1000 tahun. 1,000 ปี 1,000 กว่าปี. Ado 1000 tahun. Nabi Nuh alaihissalam ni hidup atah dunio, manusio hok paling lamo hidup di atah dunio, Nabi Nuh alaihissalam salah satunyo. Hidup lamo. 1000 tahun. Ado dok maso kito la ni ore hok hidup sapa 1000 tahun? Ado dok? Takdok. 80 tahun, 90 tahun, 150 tahun tu pun Allah kito kato umur panje habih cekak doh ko guano. Pah ni Nabi Nuh alaihissalam hidup di atah dunio nah 1000 tahun, 1,000 กว่าปี 1,000 ปี. Allah, lamonyo Nabi Nuh hidup di atah dunio. Yo. Pah tu cubo kito fati pulok. Nabi Nuh, yo mati pak, yo mati, ore pun tane Nabi Nuh dale kubur. Nabi Nuh duduk dale kubur. Amik yak maso Nabi Nuh mati, sapa berlaku kiamat, berapo ribu tahun pulok. Nok banding denge maso Nabi Nuh hidup di atah dunio 1000, denge Nabi Nuh duduk dale kubur tu berapo puluh ribu tahun. Lamo mano? Lamo maso kito hidup dale kubur lagi. Maso kito duduk dale kubur lagi lebih lamo. Hidup di atah dunio ni seta yo. Walaupun umur kito 1000 tahun, 1000 tahun pun keno mati. Ha, tengok. Hidup kito dale kubur lamo lagi. Pah tu kito nok ko dok? Kito duduk dale kubur lamo sakni tu duduk denge keno sekso. Nok ko dok duduk pesen tu? Wahai orang-orang yang beriman semuo. Nok ko dok? Tokse, kito nok duduk denge sene. Kalu nok duduk nge sene, hari ni kito keno baiki kito doh. Salah satu maksiat hok kito jange wak sekali, sebab sapo wak bendo maksiat ni keno sekso dale kubur. Gapo? Di antaronyo yo banyok. banyok maksiat-maksiat hok kito wak di atah dunio, Nabi kato ore tu keno sekso dale kubur. Ambo nok royak male ni so yo. Nah, di antaronyo ore tinggal semaye. Oi, tak dok doh ore tinggal semaye hari ni. Tak dok mano. Di mano tak dok ore tinggal semaye? Ado lagi, ramai jugok ore duk tinggal semaye. Pah tu Nabi royak, ore tinggal semaye di atah dunio, piye yo mati duk dale kubur, keno sekso nah. Keno sekso. Ambo duk tengok dale kitab Jauharah Mauhub dan dale kitab Bisyaratil Amilin dan dale kitab Tanbihul Ghafilin dan lain-lain kitab lagi yo sebut. Ore tinggal semaye. Kalu kito tinggal semaye maso dulu, pah lo ni taubat doh, lo ni qada doh, hok tu tak po. Masalahnyo kito tinggal semaye, sapa mati kito tok qada, kito tok taubat. Nabi sebut geno, ore ni piye yo duduk dale kubur nah, keno sekso, keno ทรมาน. Tok weti-weti. Ado satu kitab yo sebut, dale kitab Jauharah Mauhub pun ado sebut. Yo sebut gini cerito dio. Ore tinggal semaye ni. Misal kato kito misal, ore tinggal semaye Zuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Tinggal semaye sokmo. Ambo royak mengenai dengan sekso ore tinggal semaye sikit ni, mudah-mudahe puok kito semuo hok duduk dengar, lepah pado ni nok jago semaye doh, subuh nok bangun doh. Tok se tinggal semaye sikit habuk doh, insya-Allah. Pah tu, kito pun, nah, ado anok kito, ado adik kito, ado tok laki kito. Kito kasih kepado dio, kito keno suruh dio jago semaye katik. Dan insya-Allah, kalu puok kito buleh jago semaye lako doh, alhamdulillah. Dan ambo pun nok tamoh doa pulok, wi puok kito buleh jago semaye sapa mati. Amin, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Dale kitab Jauharah Mauhub dio sebut ni, ore mati ni ore tinggal semaye. Ambo nok royak keduduke ore derhako ke Allah, ore hok malah semaye duduk dale kubur tu, yo keno gapo. Di antaronyo, ore tinggal semaye ni, nah, duduk dale kubur, ado satu ekor ula, namo dio Asy-Syuja'ul Aqra. Puok kito biaso dengar lako ke namo ula seko ni. Ula seko ni, Allahu Rabbi ya Karim. Sengak dio ni biso lebih pado ula hok yak ado di atah dunio ni lagi. Kito gamba ula gapo hok biso kali. Kito keno sengak ula gotu hok di atah dunio. Kito kato ula gapo? Ula senuk ko, ula kapok ko, tok kiro lah. Keno biso dio pak, keno พิษ dio tu. Kalu tok gaduh-gaduh kito saat ni tu, apo namo ni, ฟอกบัฟ ke, membawa kepado mati. Takut พิษ dio tu masuk dale เส้นเลือด, pah masuk dale hati kito, mati kito. Takut. Tapi nok royak kato ore dale kubur ni jupo dengan ula Asy-Syuja'ul Aqra. Lagu mano ula Asy-Syuja'ul Aqra ni? Panje. Panje ni sebule. Perjalane, nok royak kato panjenyo. Kito duk mano gi mano sapa sebule. Duk Naro gi Bakok kito jale kaki saat ni tu berapo hari? Sapa dok bule. Panje ula ni. Demo kato, ula ni mari di kubur. Kubur aku tengok ni sepik yo. Biar aku tok ore mati ke sepik. Dok, alam barzakh. Alam barzakh ni di antaro dunio dengan akhirat. Yo kito nok culuh ngan mato ni tok napok ula tu. Yo kito keno mati masuk di alam barzakh, pah napok doh. Yo alam barzakh tepak roh ore mati duduk ni, yo buke alam dunio. Sebab tu kito tok napok ore mati. Yo alam lain-lain doh, มิติ lain-lain doh ore panggil. Tapi ado sungguh lah alam barzakh. Sebab Nabi royak kito percayo dengan hati kito. Walaupun nok culuh dengan alat moden hari ni tok napok sekalipun kato alam barzakh lagu mano, tapi iman kito cayo habih licin sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam royak. Pah sengak ula Asy-Syuja'ul Aqra ni ibu bapok semuo, wal iyazubillah, astaghfirullah. Kalu dio พ่น tubik, apo ni, sengak ula Asy-Syuja'ul Aqra ni setitik yo. Gung jatuh di atah dunio. Nescayo tumbuhe, upuk-upuk yang ado di atah dunio ni habih licin, mapuh. Kering kote. Biso tok biso ula Asy-Syuja'ul Aqra'. Ula ni, yo mari di tepak mayak ore tok semaye, dale kubo. Yo mari pah. Ore dale kubo ni, ore hok mati mayak ni napok ula Asy-Syuja'ul Aqra', takuk doh, gepa, nok lari tok leh. Sapo gatik duduk dale kubo buleh lari sore, ado ko dok? Tok leh, tak ado sapo. Ning kito takuk hari ning kalu tingga semaye ni. Di atah dunio lo ning kito kato tak apo lagi lah. Di atah dunio, kito tingga semaye, tok jadi keno. Kito tingga semaye ke, ado waso gapo? Ado jadi gapo dok? Dok, sihat tubuh ade, oh sedak, jale situ sedak, jale sini sedak. Aku tok semaye. Tak apolah di atah dunio nu. Dale kubo nu, sapo nok tulung kito? Hok Nabi royak beno sungguh nah. Ni nok royak wi kito takuk nga Tuhe, takuk nga azab Tuhe, takuk di akhirat ni, takuk disekso Tuhe lepah ado mati ni. Sekure-kure takuk disekso Tuhe, tak apo doh. Kato Tuhe nok balah kito sungguh lepah ado mati. Salli ala Muhammad. Ore hok buleh jago semaye doh, alhamdulillah. Dan ambo doa nga Allah Taala khatamoh, mitok wi Tuhe jago kito, lepah ado mati ko duk dale kubo, amin insya-Allah. Mitok wi hok kito selamak belako maso kito duk dale kubo, amin insya-Allah. Ore dale kubo bo napok ula ni takuk doh, nok lari tok leh, duk gelepah kok ka, kok ka. Allahu Rabbi ya Karim. Kalu Nabi sebuk geno, kalu Allah Taala buko nah, wi lingo kito ni denga soro ore tepik dale kubo nah. 1 nati yo, 1 nati. Habih licing ore kito manusio ni tak dok sore habuk. Duduk wak beno maksiat ko Tuhe. Tak dok ore zina, tak dok ore ngupak, tak dok ore tok semaye, tak dok ore duk buko aurat, tak dok ore duduk decok, tak dok ore duk joget, tak dok sore habuk. Apo? Takuk maso kito duduk dale kubo. Tapi lo ni Tuhe tok wi kito denga soro ore tepik dale kubo. Tuhe tok wi denga. Kalu denga hok tu poso nak hari hok kito. Dok, tak apolah. Tuhe tok wi kito denga pun, tapi ime kito yang ado dale hati. Tok pade lagi ko guno hok tu so yo. Ni, lingo kito tok denga pun soro ore tepik dale hati, apo, soro ore duk tepik dale kubo, kito tok denga nga lingo. Tapi hati kito cayo doh denga hok Nabi royak. Tok pade lagi ko? Ore sungguh-sungguh hati dio penuh ime denga Allah, cukuk denga hok Nabi royak doh. Pade doh, aku takuk doh, aku takuk doh. Nok tingga semaye aku takuk doh, nok make air ketung aku takuk doh, nok zina aku takuk doh. Sebab sekso Tuhe duk cede ke aku dale kubo nu, Allahu Rabbi. Walaupun mato tok napok, lingo tok denga, hati kito cayo habih penuh doh. Amik beno hok kito cayo dale hati, mari tok depe. Mari tok depe, bilo lagi? Hok kito nok tingga beno maksiat, hok kito nok jago semaye, hok kito nok katuk aurat. Maso hidup ning lah. Salli ala Muhammad. Ula Asy-Syuja'ul Aqra' dio mari tepak mayak. Ore hok mati tingga semaye tu. Ore hok yang jago semaye tok jupo nga ula ni. Ula ni Tuhe wak dio tu cede nok sekso ore tingga semaye yo. Panah sangak, malah sangak. Ha, wak keno tue tok semaye, wak supo nga keno, wak supo nga nah, ha, gitu gini. Ha, jupo nga ula Asy-Syuja'ul Aqra'. Tok jupo nga Tuhe lagi di hari akhirat. Kalu jupo nga Tuhe, habih licing lah kito. Ni jupo denga ula hok Tuhe cede. Ha, mu jupo nga ula dulu, kito takuk doh. Apotoh lagi maso di hari akhirat di pade mahsyar, kito berdepe denga Allah. Kito nok tengok lagu mano, kito nok akak muko kito lagu mano. Sapa ado sebuk nah dale kitab ulama, ore yang tok sujud kepado Allah Taala di atah dunio di pade mahsyar, Tuhe tegoh muko dio, tok leh sujud di Tuhe. Ore semuo di pade mahsyar bo nah berdepe nga Tuhe, semuo ore pakak sujud ko Tuhe belako. Ado satu puok manusio nok sujud tok leh, Tuhe lare, Tuhe tegoh. Tuhe tok se wi muko dio buleh sujud di Tuhe di hari akhirat. Puok mano? Puok yang tok se maye maso hidup di atah dunio. Allahu Rabbi ya Karim. Takuk dio malu kok Tuhe lagi, takuk kok Tuhe lagi. Tok tahu nok wak, nok แก้ไข tok leh doh, nok kelik mari di atah dunio tok leh doh, nok hidup mula tok leh doh. Sebab tu kito semuo hok hidup di atah dunio lo ni, นี่คือโอกาสทอง hok kito nok wak amal ibadat, nok semaye, nok jago semaye, nok ngaji ugamo, nok sedekoh, kito wak lah, wi takuk kepado mati, wi takuk kepado akhirat. Ingat kepado mati, ingat kepado akhirat. Kito hidup sementaro, keno mati belako. Keno tingga bini, keno tingga anok, keno tingga tok laki, keno tingga rumoh, keno tingga pak tido, keno duduk dale kubo sore nu. Mikir buleh 2 minit. Ha keda tok tepi lu, ha bini tok tepi lu, ha tok laki tok tepi lu. 2 minit tak apo doh. Peje mato mikir. Kato aku lepah pado mati nok jadi lagu mano? Kalu aku hari ni tok semaye lagi, tok se kato aurat lagi. Sapo nok buleh tulung aku lepah doh mati ni? Pah beno hok lepah doh mati kito percayo habih. Kito percayo habih licin. Amo kecek ni beno hok kito cayo amik yak mari lamo doh. Amik beno hok tu mari kecek, wi kito khabar, wi kito sedar. Salli ala Muhammad. Ula Asy-Syuja'ul Aqra' ni mari. Dio royak, "Hei manusio, hei mayat. Aku ni tak ado masalah gapo dengan mung. Aku buke biaso baloh ngan mung maso dulu." Nah, Ula Asy-Syuja'ul Aqra' ni royak kato aku ni buke duk baloh ngan mung, aku ni mung tok biaso wak ngaruk ku, tapi aku mari sebab คำสั่ง hok Tuhe. Tuhe สั่ง ku mari, wi jupo dengan mung, mari tepak mung, bakpo? Wi aku seksokan mung. Aku keno sekso mung. Amik yak mung tingga maye Zohor, sapa Asa mung tok maye Zohor. Aku keno sekso mung amik yak Zohor sapa Asa. Amik yak Asa pulok sapa Ngorek sebab mung tok maye Asa. Amik yak Ngorek pulok sapa Isyo sebab mung tok maye Ngorek. Amik yak Isyo sapa Subuh sebab mung tok maye Isyo. Amik yak Subuh habih waktu sebab mung tok maye Subuh. Sapa bilo mung duk keno sekso ni? Ila yaumil qiyamah. Sapa berlakunyo hari kiamat. Wal iyazubillah. Astaghfirullahal azim. Nah, pah kito nok lari mano? Kito nok mitok tulung sapo? Nabi royak lako doh, Isle kito ajar lamo mari doh. Dale Quran pun Tuhe royak habih doh. Ore dale kubo duk nangih, duk tiok, duk tepik, duk doa ngan Tuhe. Rabbana absarna wa sami'na farji'na. Tuhe, hata aku kelik mari mula di atah dunio ni. Aku nok hidup semula Tuhe. Oh, aku nok semaye doh, nok ngaji doh, nok baco Quran doh, nok berzikir doh, nok sedekoh doh, nok tulung ore doh. Wi aku hidup kelik mula, hei Tuhe. Ore dale kubo nu duk mitok lagu tu tu. Tapi Tuhe tok hata sore habuk kelik mari di atah dunio ni mula. Tak dok sore habuk hok Tuhe hata mari semula. Tuhe ปิดโอกาสแล้ว Apabilo sapa maso mati, pak ปิดโอกาส habih doh. Tak dok sore habuk hok buleh kelik mari di atah dunio ni semula. Pah puok kito nok jadi ore hok duduk menyesa dale kubo lagu tu ko? Nok ko dok lagu tu? Tok seh. Kalu tok seh, ni lah ni alhamdulillah. Kito keno mujo, kito keno syukur ke Allah. Yang mano Allah Taala wi kito khabar hari ni, lo ni, wi kito buleh mikir. Alhamdulillah, keno syukur nah. Ado satu ore tuo sak ni tu, umur lebih kure 50 nak gi doh. 50, 60 gitulah. Amo duduk muzakarah ngajar di satu tepak tu. Nah, sudoh ngajar tu, amo royak hal ni. Hal kato kito keno jupo gapo lepah ado mati, sekso go tu, sekso go ni. Yo pun alhamdulillah, mujo Allah Taala. Nah, wi aku ni buleh khabar maso ni. Nah, lepah tu dio royak kato, dio raso nyesa jugok sikit-sikit. Nyesa gapo wak cik? Oh, maso dulu aku tok khabar. Maso dulu aku duduk hadak kok dunio, aku duk main beno hare. Aku raso keno benge ngato sesa lah kecek mudoh-mudoh. Lepah tu amo royak kato, alhamdulillah doh lo ni. Allah Taala wi kito buleh khabar lo ni, alhamdulillah mena yo. Hok kito takut Tuhe wi kito khabar maso mati. Hok kito takut Tuhe wi kito khabar maso duk dale kubo, hok nu takut. Walaupun kito tuo doh lah ni, umur 40, 50, 60, tapi Tuhe wi kito khabar, alhamdulillah banyok doh. Hok toksenyo Tuhe wi kito khabar maso mati. Tuhe wi kito khabar maso duduk ale kubur. Hok tu tokse. Sebab kalu nyesa maso dale kubur, tok kelik mari doh. Tok kelik mari doh. Cubo kito tengok mak ayoh kito, abah kito, tok nenek kito, ทวด kito, hok mati-mati. Ado sore mano hok kelik mari mula di atah dunio? Takdok doh. Ore tingga semaye keno sekso dale kubur. Duk tepik woh wah woh wah. Nabi royak geno, sapo kalu Tuhe buko nah. Tuhe buko wi kito buleh dengar soro ore tepik duduk keno sekso dale kubur. Takdok sore habuk manusio hok yang buleh, apo ni, hok yang duduk wak bendo maksiat. Semuo pakak duduk dale sejik belako, duduk dale kain kano belako, pege woh sebeh, pege Quran. Sebab apo? Takut kito mati jupo ngan sekso lagu tu. Pah puok kito semuo tok takut ko reno? Tok takut ko reno sekso Tuhe lepah doh mati ni? Takdok sapo buleh tulung kito doh. Contoh, misal nah. Lo ni ore duduk ale kubur sakni tu duk keno sekso misal. Kito misal piyo. Nok wak tuayang wi pehe yo. Misal tu ayoh kito misal tu. Buke nok wi jadi lagu tu dok, nok misal. Misal tu ayoh kito mati doh duduk ale kubur. Ayoh kito dio tingga semaye ko reno dio wak satu maksiat gapo dio tok de taubat. Duduk keno sekso ale kubur. Ayoh kito duk tepik, duduk tiok, duduk doa ngan Tuhe, duk panggil kito ni. Ambo nok tanyo, puok kito semuo ni, anok-anok hok duduk dumoh, dengar dok soro abah kito, mak kito duk tepik dale kubur? Dengar dok? Dok dengar. Piyo buleh tulung mak abah kito? Kito tok tahu lagu mano mak abah kito duduk dale kubur. Contoh misal tu. Begitulah hok ambo nok royak kato satu hari kito mati. Lagu tu doh. Misal tu lo ni tokse semaye, tokse kato aurat. Buko aurat duk joget dale TikTok gapo semuo tu, duduk wak lagi lo ni. Pah tu gi mati. Duduk keno sekso dale kubur. Sapo rati ore hok hidup di atah dunio buleh tulung kito maso hok kito duduk keno sekso dale kubur? Sapo rati? Takdok sapo. Sebab tu puok kito semuo ni hok duk dengar lo ni. Saye ke anok kito, saye ke tok laki kito, saye ke bini kito, wi jago semaye. Pese ke mereko. Alhamdulillah. Pese ke mereko royak. Gerok mari maye subuh. Gerok bangun maye subuh. Royak waktu maye zuhur, royak waktu maye asar, royak waktu maye maghrib, royak waktu maye isyo. Kito tokse, puok kito semuo ni keno sekso dale kubur. Sebab takdok sapo buleh tulung sapo doh dale kubur ni. Doh, sebab tu puok kito semuo pakak usaho belako. Takutlah kepado Tuhe. Hok kito duk cayo habih belako doh dale hati ye. Kato lagu mano dale kubur ni. Wi takutlah katik. Buke kubur ni tepak letok ore mati biaso lagu tu yo. Ado apo ni, ado pulok banyok perkaro. Allahumma salli ala Muhammad. Nok wi pengato, nok wi jadi sedak duduk dale kubur ni keno wak amal ibadat ni. Supo ngan dale rumoh kito. Dale rumoh kito nok wi molek, nok wi come, nok wi sedak duduk. Dale rumoh kito keno ado kipah, keno ado pelito, keno ado mari. Ha, banyok perkaro ke. Nok wi sene, nok wi sedak tengok dale rumoh kito, nok wi duduk sedak dale rumoh ke. Begitulah nok wi sedak duduk dale kubur. Kito keno semaye, keno baco Quran. Keno berzikir, keno selawat, keno sedekoh, keno tulung ore dan lain-lain amale kebaike lagi. Pah jange wak bendo maksiat. Ya Allah, ambo nok royak selagi deh. Untuk nasihat kepado diri ambo sendiri dan puok kito semuo. Kito wak bendo maksiat ni ke, yo akan balah kelik mari di atah kito sendiri. Walaupun hari ni kito wak bendo maksiat gapo, Tuhe takdok sekso gapo lagi, tak apolah. Tapi nuh, takut kito wak bendo maksiat hari ni, tok taubat. Kito wak bendo maksiat, pak tokse taubat. Pah tu gi mati dale keadae lagu tu. Hok tu kito takut. Sebab apo weh? Sebab lepah pado mati pak kito keno sekso. Kito keno sekso. Kito wak bendo maksiak. Kito mati. Tok ado taubak. Tuhe sekso kito lepah ado mati. การกระทำที่ไม่ดี hok kito, kitoจะรับผลตอบแทน lepah ado mati. Ning kito takuk ni, napok yo kato, tengok yo tu duduk wak bendo maksiak gitu gini, takdok berlaku gapo hok dio, takuk-takuk Tuhe sekso yo lepah dio mati. Hok tu takuknyo. Sebab kalu Tuhe sekso yo lepah dio mati, takdok sapo sore habuk buleh tulung dio. Yo duk keno rote, yo duduk keno baka nge api nerako dale kubur. Sapo bomo sore mano buleh gi wi ubak dio, รักษา dio? Takdok sore habuk doh. Sebab tu, tiap kali kito nok wak bendo maksiak gapo ke, mikir molek, mikir molek. Sebab การกระทำสิ่งไม่ดีที่kitoทำนี้ มันจะย้อน mari keno di kito semula. Sekso Tuhe hok ni tu. Nah, sekso Tuhe tu nok keno di kito semula. Lo ni tok keno lagi, ingak lepah pado mati, tok keno gak ko? Sebab tu puok kito ni tiap kali kito wak bendo maksiak, istighfar lah. Takdok ore hok takdok wak doso nge Tuhe, takdok ore hok takdok wak kesilape. Yo. Manusio kito meme ado kesalahe, ado kesilape, ado doso hok kito wak. Tapi kito wak doso pun kito keno taubak, kito keno istighfar. Kalu hati kito nah nok oyak. Nok oyak atau kalu hati kito, kito wak doso pak, kito raso saloh. Kito istighfar. Alhamdulillah, hati kito duduk hidup lagi. Itu tando Tuhe saye lagi kepado kito. Belalah kito wak bendo doso, lepah pado kito wak doso tu kito taubak, kito istighfar. Hok kito takuk lagu ni. Kito wak bendo doso tok raso saloh. Kito wak bendo doso, nah, raso seronok pulok, wal iyazubillah. Wak bendo doso raso suko hati. Hok ni kito takuk. Wak doso pak, raso tok saloh doh. Bahke tamoh suko hati. Raso sedak wak doso ni. Wak kesalahe, wak bendo maksiak. Hok tu kito takuk tu. Hati tok hidup doh. Allahu Rabbi ya Karim. Nah, kito buke nabi, buke rasul, takdok doso sikik habuk tok leh jadi. Tapi kito keno taubak lah. Insya-Allah Taala. Kito semuo ni pakak taubak lako. Ore hok beso tingga semaye, ore hok beso wak bendo maksiak gapo tu, kito pakak taubak lako hari ni. Allah Taala amat pengapung, Allah Taala amat kasih saye kepado puok kito lako. Wi kito ni pakak taubak. Pah tu semaye-semaye hok kito beso tingga tu, kito pakak qada, qada, qada wi habih. Allahumma salli ala Muhammad. Ingaklah kepado mati. Dan ingaklah kepado akhirat. Sebab tulah Nabi sallallahu alaihi wasallam royak, gilah ziaroh kubur. Wi kito ingak kato, piyo kito mati keno duduk sini belako. Dan dale kubur ni tepak soal doh, tepak perikso doh, tepak keno tanyo doh. Malaikat Mungkar Nakir mari tanyo kito dale kubur. Wi takuk, wi takuk. Nok jawab gano kalu kito hidup di atah dunio lo ni tok kena Tuhe, tok kena Nabi sallallahu alaihi wasallam, tok semaye, tok se baco Quran, tok se sedekoh. Nah, kito wi ingaklah kato kito hidup di atah dunio ni, kito mari wak gapo di atah dunio. Buke sekadar mari tidur, mari make, mari main. Buke sekadar tu, buke mari wak ความฝัน kito sajo. Kito nok ado ความฝัน, kito wak gi ความฝัน kito. Ha, kito nok jadi gitu, kito nok wak gini, kito wak, tapi ngan hok Tuhe suruh kito wak pun kito keno wak. Ni setengoh ore ni, kito มีความฝันจะทำสิ่งนี้ให้ได้ คือทำตามความฝัน jong tingga perintoh Allah Taala. Jange lagu tu. Kito ado ความฝัน, tok saloh, wak ความฝัน kito wi สำเร็จ. Buleh, takdok masalah. Tapi งานที่ Allah Taala ให้kitoทำแต่ละวัน semaye tu keno wak jugok. Aurat keno katuk. Keno tutup. Jange kito jong sapa tingga perintoh-perintoh Tuhe, tingga ajare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Buke kito hidup di atah dunio ni sokmo pun. Pah kalu kito mati tok de nok ทำความฝัน kito ให้สำเร็จ, kito raso rugi dok kito mati? Dok pun. Dok pun. Kito ado ความฝันที่kitoอยากจะทำ Nah, kalu kito ทำได้สำเร็จ alhamdulillah, kito รู้สึกภูมิใจ Kito ทำได้สำเร็จ. Tapi ni, hok lepah pado mati nu. Kito nok ภูมิใจ katik dok? Kalu kito nok ภูมิใจ lepah ado mati tu, bo kito mati pak duduk dale kubo kito ภูมิใจ. Kito keno semaye wi cukuk. Aurat kito keno katuk. Jange duk ngupak ko ore, jange duk kato ko ore, jange kito duduk tipu ore. Jange wak bendo maksiat, keno ikut Tuhe, keno turut Nabi. Baru kito ภูมิใจ lepah ado mati. Salli ala Muhammad, la ilaha illallah. Nok royak kato kito ni hidup semotaro yo di atah dunio. Jange lupo kato kito hidup mari di atah dunio ni keno wak gapo. Ke kito keno ambik สิ่งที่ kito เชื่อ hok Isle kito aja mari tok depe, pah tu wak turut. Bendo hok lain pado perintoh Tuhe sunnah Nabi ni tok lepah ado tu. ข้อแรก perintoh Tuhe, ข้อที่สอง sunnah Nabi, ajare Nabi. Lepah ado tu, hok kito lah. Allahu Rabbi ya Karim, la ilaha illallah. Nah, sebab tu kito keno pakai usaho lako hari ni. Dok? Jadi, tigo karo hok ambo nok royak. Gapo tigo karo tu? Yang pertamonyo, Nabi sebut dale hadis tigo karo hok turut kito sapa di kubo. Alhamdulillah. Tigo karo ni turut kito sapa di kubo. Mano yang pertamo, ahli kito, turut kito sapa kubo. Yang keduo, harto kito, ทรัพย์สิน kito. Yang ketigo, amale kito. Bo sapa kubo pak, tane kito manusio duduk dale kubo sudoh doh. Duo karo kelik mari dumoh mulo. Gapo yang pertamo, keluargo kito, anok bini kito, waroh kito, nah, saing-saing kito, nah, ore dale kapung semuo tu bakal kelik umoh yo masing-masing. Yang keduo, harto kito, muto kito, kereto kito, lemek kito, demo wak kelik dumoh mulo. So lagi hok duduk kali nge kito so ni amale. Yang Nabi suruh kito, sallallahu alaihi wasallam suruh kito ni cari amale ni, sebab amale ni Nabi kato duk kali nge kito dale kubo tok tingga-tingga. Pah amale ni pulo jago kito. Amale ni pulo jago kito. Sebab tu hari ni, puok kito semuo, adik akok semuo, ibu bapok semuo. Nah, ni pun dok lewat maso doh. Kito keno pakai usaho lako lo ni. Keno ke kito keno maye wi cukuk. Maye fardu tu kito keno maye wi cukuk. Pah tu baco katik Qure. Zikir katik, maye katik sunat. Pah tu wak katik amale sedekoh. Pah tu tulung katik ore-ore hok susoh. Nah, kito waklah kebaike-kebaike hok Isle kito aja. Tu hok penting sekali, insya-Allah kito pakat niat lako deh. Allahu Rabbi.